alang itu pe do pon lo la pen rata tu maphan apong meeting paching room lo masuk puthak kaching wa hi phan pusi anke ke damtang kari inquiry si arni abangke nilitum executive meeting ke do bom mahot hala angtong intia ke hai aphan nilitum chupa phe koson tentong alang liberta ke long ni labang nilitum chini ni dan lo seta me alang li nang che tong dun lo nang che tong dun lo nilitum ta welcome lo alang lipat nang che tong dun pot choro lo seta me alang li abangke nilitum ning ke the koson ma hala so ting le dadang nang itle dun tali de ladaga bang nang itle dun abangke meeting along seta me alang li one sided alam si kaningje non la sisia presiden apan seta me presiden pen pasun tubji alam ta alang li ningje yong se alapan arpu pipon pe pulote mate general secretary arpu pipon pe pulote arpu kan la sisia presiden pen arpu pen pasun tubji alam ta alang li ningje lo nang kher nang hap lo training nil tum hanang pilo la pen lancho tagalilang yong si monison terang apan general secretary arpu pipe pulote komiti bang hini thak daki kusi nil tumang no alang lilang thetan sepak lang no la pen nil tum komiti pen tenang ana cingki cenga ya phi nil tum pupu angbong sita me asap sun chat akamatha la pu pachet ton chat si general secretary arpu kali sita akaprek arpu sita la bangke pipon sita nil tum ta kroi pu usi komiti pen pupon lo sita me alang litung koson tong akamatha ne general secretary arpu vek ne pu thi bajoy ne ajhak amune datum ke la angtong intia ke hai si gunda tumaphan kumanman amune ne chini ne nilutung ke ipslc lone mote ipslc kan dilone nilutung amune tumaphan ta chini et de alang litung aphan wan si nilitung aphan physical assault ka itemja phanata ka bori la pen training nitung aphan ang pilo 2021 aneng kan pelo nang tumaphan ang kilang ko ansin ilitung aphan ang kipu lasila so puthak bangke nilitung ning duglo lapen nilitung ning oilo lasila so na bangke parti siang bong bangke ilitung chipu pedat nangi cheningje dan nangi pusi nilitung ahin pen kanang tum functioning rilo ke bangke langarni bangke lapen isi kamang meme bangke central committee atum pen tarik krisir cap arwa ceklo tarik krisir cap arni abangke central committee pen pini pen ke itun ke damtang aputhak alam ang sitame alam ave workshop an satami itun chipu nang nelo chiningje nang nelo ning choi nang nelo itum isivet ipeng vet leklen nang dam nang kusi central committee president pen alang tum reach out chong pen rat ang no kaching hon ang thek chepak lang lo sitame tarik inquiry trop tarik inquiry isi army abangke nilitum ke do meeting long nang don kedlo nang interrupt dun bangke la bangke dim na tamang hak lo masila sona bangke nilitum hamre narat bangke kapirita do koklo non bangke masih kapirita do koklo lapen ning ke oita nilitum long do koklo lahilo nilitum kardi anglong arat atau mapan kapecinia bangke la nilitum akepo akesung asona bangke nilitum lam manerat angno cepak langkli la ko nilitum on edat lo nasirat tum len nilitum le mathanon insainon ke damtang bangke central committee sor la pena kapre katum pensi alangli lam charbok lo halasut nilitum putunde dan lo stamen nona bangke nilitum si ke phove ka potsi nilitum bangke ke phove ka tum ke nilitum ke ningduk lo la pen nilitum ke kache tongve ka tum lo nilitum ke theklong lo la hindot nilitum pen ke puya bangke pen ke rangji lang mac puthak le chathana nang klote ke rangji lang mac bangke angkong inti ake hai phan ke nilitum hamren a constituency pen ke kroi thekthelo deng thekthelo atima pipotlo polote non penjong sin nilitum aphan laan sin nang training lo nang ther nang hab lo nang use lo polote mo ki hai mo alangli haide da thi bangke nilitum aphan kon anang dengtong nang bipune nilitum ke philip duk lo hamre naraki ilasi akaprek a komosti kithor damje bang nilitum thang donde sta hamren na bangke nilitum local candidate si chiripo kali si nilitum central committee president kali te secretary apa si nilitum ki pros nampo ladak hamre na constituency lo nang apathor jan je phan lahilo ni dikwi bangke dak nilitum ex candidate ason mane ex candidate lo ya yang tong tiga tha alangli kedam tang longwo kedam hud la solam asap suni di puring tung
ลองว่ากันตามฮูดแล้วตุมองดุงเป็นตามเนาะละสฮูดนี่ตุมการจิลองating pelote hala suhud si party registration are lopen alang litum PSLC party registration claim tu alam arjulong si party registration ke sa hala president tu mata claim la si lapu claim data hala tumbang aku ar lopen claim tu det walam bang ke lapi party phan anti party pusi ke claim pusi nili gamat hadut alang itu claim person de solam claim ma pu lalo lasi ada kan langkah pinang ko walang tung claim ma alang itu hala surut claim ma jong si claim pelote claim punang ko claim pelote claim lo lapen aku isi dolang ladang bang itu koson lo mane kamang dudun kok lo rada tumbange mane ini ngabang ning duk det lason ilipanang pin nang pad dunu dari dia asai bang alang litumpen lason timon man dari ti asi aku patai situ tulang party disiplin abang central committee ben latum maintain lo sitame la maintain dera sitame alang li lason central president ahin ben declare det ben me alang li saralam pate page det ben alang li page ben phami sensi hala vijar kadu wita dum erni pu so puta party del da abang dan ile tumang hudun del asi lahaya putak ni tumana ka pambang pu lama bang central so dong e chok chene made pu ke pha bang dong e chok chene ama solam bang lo la sita discipline ke preka bang e pu pakai hangtong tila tapi isi non kedamtang MLA election hustame alliance aku da bang hala sohut kachikroy group tadolo kachikroy create group tadolo sitame alliance der lo sohut kachikroy create group si ke ong mane he sita alliance der lo so alliance aku hoda bang kroy credit pu pen alang litum kroy credit pu aning chupoy pen ma campaign tanang dun wedelo la pen arlo ke hala call viral hala CM asolam bang ta long lo masi matha meme litum long sina cerap bu 100% pu sipu la pen tarik clear ni counting that pen jutet benefit tasohut ni tum jutet masuni kya hut la tibula long hala kor long tibula long ni prong hut indum ong dung la sula counting agent tum du la suhuta CM ma se ang hu pen ngi lo gang dok si ni tum long nang ni dun long mal halam si aku nang thanu na re dak ni ang tong ni tum long sina charab don to ne so nang tong e pu la pena koi sia bange pius hajirika to hala tum long penta poisa animasi tum long sinang 50 lakhs posi ke pu he la si lahai la swalam bang ahok lo ne ahok he lo ne yong se ahok he pulute itum phan mane lam klar nang chipi pa me rat phan klar lam klar pichu pa me te tu le sita rada tum son kamang du ko lo la lo lang te me pari la lo si ba la pen ako isi lambang dutulang halasa sar kesa bang aprang chong det wala mabang so bang tu langli juda secretary alang pansia sabso aport people alang pan kape than pansi aport pilo to kardo alang lalo non malom dili tum sitame social media long thek long je jai ga thar sa rakesh bang chong hu det ang tong tia ke hai bang pu lasi nini tuma bang labang so lam sitame kiri tar liv lo je lasi ko ton ton pu detail sui ka lek lo amat alam mang ga ho lo je labang so kes ke do ke la ke 2021 ini kan
2021 in kan lo kes ke do ya lama ke la pulo je hala government of India la pen la hala peace accord ka chit to ka tum la so porsi hala dak 10 seat open for all pula so porsi EPHLC etum jai ka third sar Punjab ponsi me thang to mari li bang di folong dam iglo protest dam iglo amala so porsi kesa bang ke pilo pupo jai ka third sar phan se kes iglo la dak details along ke KP kes KP bang ke la bang ke Albert L Riang Sate ko la se jai ka third sar phan se la kes iglo ada kes bang ke jai ka thara kes kita me hala dak ka respond bang ke angtong intia ke hai phan si respond lo nati la ke respond bang ke hala dak pilo pupo hala Albert L Riang Sate phanan ke transfer iklolo la se kapreka officer in charge usi phansi 1 to 3 hala bang ako mane additional charge bang talk to delo ada bang ke Pranab Jyoti Das la se non alam ke la ko pipolo pudamji pulo tangte tarang tong phan respond rong abang ke la hello je ene ke sarjai sar katha jai katha sar phan se respond angji la so ke jai katha sar kes pina la se alam phan respond pe de lo je la se angtong ma ke respond alam ke la lo nili to bang ma tha dam lo je alang li public sympathy ke lo phan ma te emotional rata mane aning mane support mane phan ma po alam dai tum ladak mang kumi mi lo la se la so alam phuta nili tum long ladak proof ke long teng ke la bang so ke sa bang ke chu ke dam tang angtong ke hai phan ka area ta kes po bang ke la da ke kes details along bang ke jai ka thar sar phan se la bang so kes ki kipi la pena ko la bang so protest ke leaders ke la ke itu masar jai ka thar aphan se kes ke pilo la pena alang li ki jata ki japon lo nase ladak bang ke kapre ka tum bang ke ave ladak 70 to 80% atamage supporters atamage dodun lo cheta me rally me thang tama rally ke dama bang ke kya protest ke japon bang ke lage jai ka thar sarlo la pen ke chipita lage doubt avelo ladak police reporter tenge ladak ke jai star phansi ke sa ki pilo cheta me ka che thang bang ke angtong ke hai phansi che thang rong lo la ti la so lam phuthak bang ko na hok ma nili juning ri lo je rada phan mane pachini nangji la solam puta mane paklar nangji pro paklang nei alang li phansi alang li cashback ma mate jai kathar sara cashback ma labang paklang i jadi phansi ni li juning ri lo i pol dak de den lo nona bang taklar dak de lo je jai kathar sara bang e pupo lage ne cashji angtong ge hai bang nangchong hudun de pupo sita me nilitum clarification bang angtong ge hai long dan long le la nati nilitum rada to ma labang ta confusion do koklo la se koson ma jong se angtong ke hai cashback bolote alang li sita me labang so proof bang na se paklang i jadi phansi nili kin la dak media hin ben nili tuning ti iklo nili pudam ji bang ke lan ve lo he akan hamu hala si mo pen ni je bang si jing tung la ha mane ke dam tang alang li dak hamren long emisi nang thordun dia ko bang ke nilitum hamren constituency committee bang peaceful nilitum ke klem ke dam chingri cheton sita me angtong intia ke hai ke bang pen bang ke ladak partition nang biko MEC election hoten bang ke ajak tumhan bang ri ajak pan ri re ajak pan chingki ke pensi hormu bang ke akai ladak komitiang bang ke chadap seroi mate ka cheton te bang ke dak senang dokok divide and rule bang ke ladak senang dokok lo apot si non le thot sita me angtong intia ke hai si tata mobile hum amuni ta tumhan ke wan lo aten alangli kewana mune ta tumsin teman ta training kan nangi pilulasi komiti ang bong jong si pina di ka che tonte doko lapen lahin ang bong komiti ka che thak ning ka chi oil la som doko prote la ba kan tong ti sa da chi anang ko lapen ha so suarni alangli ang tong tia ke hai bang si alam kan ning yedum thudo thulang alangli pulo la hai ka chu bohong sai ka char bu ke la ke central committee pen abimar lo central committee pen sinange cheng lo pu asi ladak bangen mang humi me lo tarik krisir kebar ni alang tum cepak yang lapen chingwai api ta aku central committee pen senangnya ceng putu bom lang lapen central committee pen saya kecok cesi dak anta bang bom putu bangke nilitum bangke kamat hatulo je cepak yang setame angtong tiak hai bangke aning clerk lang aning insam selang aning peng lang ma putan nilitum bangke arju tu memelo lasila nilitum ki phogi sung lapen kacet tong puta ka bangke nilitum choning ripadi krim lo Central Committee President Secretary Pendanglo karbiang long ara temta jasimet ke Central Committee President Secretary tum lasop meter sa bang prabjin pen nang lang dunang ji lapen
anang sai do nai bang sini hen pen bang ka chuning rilo nilitum hamran a constituency ban bang la hilo nilitum ake nangji la pen hilo nang tum han ake hang aka chuning ri bang la hilo pinya lambang itum lan si pachini thecholo kardom